Halleluiah. February kha kaltawpna 27 ni dong mate hong dawnsak Topa tungah a masa inah lungdam ko hang cih zong hong gen nuam ing. Inah khuahunte sia mahmah inah ei bang kihi ci ngaihsut leng mate, February kha zong i dawn zo tam maw, 2025 zong, April kha hi ei. Sorry ei. April kha mate. I dawn zo nam maw cinah zong kingaihsun mate. Ahi hanginah Topa nah hong dawn zosak ahih maninah Topa tungah lungdam lua hang cih zong hong gen nuam ing. Tuni pen i hun pen i upmawh zah sangin mate hong kicing zaw ahih maninah suakta takin zang hithiat ding hi hang cih zong hong gen nuam ing maw. Inah tua hi kei le bel en den ciang meeting zong nei ding, i hun kigak ding cih zong i dah simsim zong hi ding mate. Ahi hang Topa nah ama kammal i gen hun ding mate, hun saupi deih zaw ahih manin maw. Inah hun tampi hong ngahsak hi cih zong hong gen nuam ing. Inah Topa hoih lua ahih manin mate, Topa hoihna khatvei pulak ni inah Salom thumvei khatvei ci ni leh. Salom, Salom, Salom. Amen. Topa hoihna pulak mimal kim khat ciat Topan i pulakna tantan inah Topan thupha hong pia lai ta hen. Inah tuni inah hun ka ngah ding ciang inah kei zong ngaihsun inah bang gen ding ka hiam cin ka ngaihsunsun a, ka lungsimah tu tengah hong om den, ka lungsimah bang hong om den hiam cih leh upna cih mate, upna tawh kisai pen ka lungsimah hong om mahmah ahih maninah Topan zong i gen ding kammal deih hi ding hi cinah, tuninah i thulu dinginah upna tawh kalsuan ni cih maw, tua pen hong teel ing. Lai Siangtho i theihtheihsa hi, i sim masa ni maw. Hebru a lian 11 a neu 1na ah, upna nei i cih ciangin i muh theih nai loh i lamette ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna ahi hi. Khatvei hong sim lai ning. Upna nei i cih ciangin i muh theih nai loh i lamette ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna ahi hi. Khatvei hong, a dang khat maw. Rom a lian 4 a neu 3na. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah Abraham in Pasian um a, tua a upna hangin Pasian in mihoih in a sang hi ci-in kigelh hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat dinah Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni inah i thulu ding dena ka cih mah bangin mate, upna tawh kalsuan cinah i thulu dinginah hong teel ing. Bang hanginah upna cih i hong teel ka hiam cih leh, um i cih limlim ciangin pen a piang nai lo mate, a hi nai lo pen hong piang ding, hong hi ding cih pen upna hi ngiat. Ei thu um mite bang phadeuh pen i sih cianginah vantungah mate, i tawntung nuntakna i Pa gei-ah a tung ding. Leitungah i nuntak sunginah Topa Jesu umin Gumpa le Honpa in sangin i pianthak nak le i sih cianginah vantungah tawntung nuntakna a tung ding cinah upna a nei mite hi hang. I muh nai loh, i theih nai loh, i sik nai loh na a tung ding cih upnate, upna a nei i hih maninah upna i cih pen baih zong baih lo mate, hi ci ngaihsut leng a hi nai lo pen hong hi ding cih upna a lamente i hih maninah baih zong baih lo hi. Ahi hang upna pen bang hi, bang pana hong pai hiam cih i ngaihsut cianginah zakna pana hong pai hi mate, i zakna pana, aw tua, tua kici cinah tua pana upna pen hong pai hi. Inah hih ei bang i dam loh cih dan khawng ciang bang mate, Pasian gei-ah thu ngen, Topa aw ka nat ka satnate hong damsak in, ahi zongin i hamsatnate, i leiba thangbate, i lungkham sinkhamnate pen Topa gei-ah ngen hanga i upna takmah tawh Topa gei-ah hong ompih ding, Topa gei-ah ngen hi hang. Tu laitak pen i masuan hi ci et leng pen i lungkiatna vive om mate, lungkiatna vive om, no bangbang na ci uh tam thei lo. Kei bang ka lungkia phadeuh e maw, ka lungkia phadeuh in nungteng, nungsung teng bang ka lungkiat cih taka kia. Kia inah tun ei pen i lametna hileh gam thumna mate, i sanggamte gei-ah tung ding, va pai ding cih lamen. Ahi hanga i khuahunte en leng zum lam na leng mate, hih phone sung khawngah a zum khawng uh bang kikhak cih khawng mate, zum kikhawlsak cih khawng, zuma nasem ngiatte zong pen zum kah nawn lo maw. Inah lai i ten nuama bang i hih nuam zonga zum kikhak cip hi ta e maw. Na kisem lo. A nasem a tavuan neite zong zum kah lo hi ngiat ahih cianga ei a dinga masuan i lametna khat zong om lo e maw. Lametna khat zong om lo in kei bang ka lungkia lua, Topa bang dinga kei gam thumna tung nuam a, tun inn lam a ciah ding hi leng zong, inn lamah i nu i pa i sanggamte om nawn lo mate, kua beel a ciah ding hi ta maw, khuahun hoih loh tawh zong inn lam kiciah thei lo. Ei gam thumna mah a ut hi a, hih bang tawh i ma kibing cin. Kei le kei pen ka lungneu cih taka ka lungneu e, ka lungneu in ah khat veivei pen i bangci ding hi a, hi mengmang gawp in ah hih dan ah a paikhial nam cih dante khawng zah dong a mate, tua dan khawng ah a hi mang ding khawng a kituat e. Kituat in tua ciang ka ngaihsutsut ciang a, bang ngaihsun ka hiam cih leh, aw, kei pen kei kia bek hi zen a maw. Kei pen kei kia bek hi zen a, kei hizah a lungneu a om zenzen. Ka pawlpi mite, ka mipihte, ka khuapihte, innkuan tawh a omte mate, ta nih le thum tawh omte, mi tampi tak a omte bangzah takin ah amau lungkham zen ding. Kei lungkham zah sang mate, amau lungkham zaw ding. Kei pen tun bang lo khat hi leng kei a man ziau mate, kei i buaipih ding ka tuate cih om lo. Tun innkuan tawh a omte pen ta nih le thum a neite, a tate uh a sangkah nang, hih tengah sangkahna haksa mahmah, gam thumna tung le sangkahsak ding ci-a a lawp mahmah nu le pate bangzah takin a lung uh kia zen ding ahi a cih ka ngaihsut ciangin ah Topa in ah tha hong pia e maw. Topa in ah tha hong pia in ah, kei i lungkhamnate pen bangmah hi lo lua maw. Bangmah hi lo lua ahih manin ah Topa in tha hong pia. Nang hizah a lungkham na hih leh nang sangin ah innkuanpih a omte lungkham zaw lo ding ahi hiam? Tuate ading panpih in thu ngetsak in cih pen ka lungsim ah hong om e maw. Tua ahih ciangin ah kei zong tuni in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, i upna bangin mate, ei i lametna bangin ah piang kei mah inteh. Ahi hang i upna pen khahsuah vet lo ding hi hang cih zong hong gen nuam ing maw. Tuni in ah sani pai-in, biakinn ah pai-in thu zong ngen zo kei kha mah ni. Antangin thu zong ngen zo kei kha mah ni. Ahi hang hihte tawh thanem vet lo ding hi hang maw. Thu i nget zawh loh hang zong thanem lo ding hi hang. Biakinn i pai zawh loh hang zong thanem lo ding hi hang. In ah i upna mate, Pasian i upna pen khahsuah vet lo in mate, i biaknate hi zongin ah, biakna painate ahi zongin ah, kikhopnate hi zongin ah, ei hih zawh zahzah in mate, hih in panpih in ah i upnate pen i khahsuah het loh ding, i nungtolh khak het loh ding ci-in maw. Tuni in ah pawlpi mite gei-ah tha hong pia nuam ing. I Lai Siangtho ngiat ah zong mate, i muh ngei nai lohna mate, i san nai loh thupha tampite Topa in hong pia ding ci ahih manin ah i upna tawh kalsuan in hi peuh leh, ni khat ni ciang Topa in i lametnate pen hong gualzawhpih veve ding hi ci-in ah hong gen nuam ing. Gentehna khat hong gen nuam ing. Bang gen nuam ka hiam cih leh, i khat in mate, i zong thuman a gen ngei lo khat ci ni maw. I a zuau phuak cih dan ahi lian lo hang, thu a gen ziauziau khat. Thu a gen ziauziau khat in ah, i gentehna in ah, i zan nitak bang a mate, hiah i biakinn nuai-ah operasi lut hong ci ding e. Operasi lut hong ci leh i um tam mate, them la um pianpian ding, la um tak lo ding. In ah ama thugen bel la man khin kei ven, i um mah tam maw cih tawh, tua tawh ki-om ding e. Ahi hang i muan mahmah khat, i upapipa khat in ah hong gen leuleu ding, i biakinn nuai-ah operasi lut ei hong ci leh thakhat a pen ki-um pah ding ahi ve. Bang hang hiam cih leh, a gen gel pen a gen hun zong kibang, a mun zong kibang, a nai zong kibang mate. Ahi hang a masa i gen pen ki-um pha lo se mate. A nunung i gen pen ki-um se hi. Bang hang hiam cih leh, hih tengah a gen pen i muan khat ahih manin mate, a thugente ki-um hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ei mimal kim khat ciat zong mate, i thugente pen mi hong up ngiat da mate, i kampau khak ding pen thupi mahmah hi. In ah ko sia siamahte a kipan mate, hih dan ah i gente pen pawlkhatte na pen a gengen hang bel cih khawng tawh mate, ngai pong napi in ah uptak ding a tuat lo mate, a gen hang um khin khang cih khawng mate, man khin kei cih khawng ahi zongin mate, tua dan in ah i kigengen napi in ah a um taktak lo cih dan khawng zong om hi. I tua ahih manin ah tuni in mimal kim khat ciat ei i pau, i kampaute zong a za a ngaiten mate, a up ngiat mate ahi ding, thuman i gen khak ngiat ding maw. Tua zong hong gen nuam ing. Tua khit ciang hih upna tawh kisai i lai ka simkhakna ah pen bang simkhak ka hiam cih leh, khatvei lai-in ci, i nupa khat in ah i ta khat nei hi ci. Tua a ta pen a gen ciangin ah kum 4 kum 5 gual khawng hi tuak maw. In ah amau pen nitak an huan in ah, an a huan khit uh ciangin ah a ta pen lupna tungah ihmu ahih manin amau nupa in ah kal khat ai a meh ding uh lei dingin ah zi hong pai uh hi ci. Zi pai in ah, zi hong pai ciangin ah a zi paina a la a lampite khawng hi ei dan mah a mate i mawtaw jam hi ding hi ven maw, amau ngaihsutna hun zah a inn tung kik man lo maw, amau upmawh sang zekai zaw. Tua kawmkal ah amau a pai ma a pen a an huan uh pen min khin napi in amau a mit kisa e. A mit kisa in ah, a mei a mit kisa in ah na mit tak lo. Ahih cianga a belte uh kang, a innte uh kang, amau a zi pai kal ah a innte uh kang maw. A kat cianga a inn uh pen that nih hi ci maw. A nuai pana kang ahih ciang a ta pen a tunga lum. Amau inn a ciah kik cianga a inn uh pen na khu ziahziah khin e. Na khu ziahziah khin in ah amau zong a kimah, amau tegel nupa pen kah cihtakin kap hi ci. Tua cianga khat in bang ci hiam ci, bang hangin hizah in kap na hi uh hiam? No nupa suakta hi lo na hi uh hiam? Hih innsung van le nate pen i cidam peuh le a kizong kik thei hi maw. No suakta hi uh teh bang hangin hici kapkap na hi uh hiam? Kapkap nawn kei un a cih ciangin ah tua nupaten bang ci hiam cih leh, hi mah hi, a hiang i inn sungah ka tano uh maw, a ihmu ka nusiat uh om hi, amah pen hong pusuak thei lo ding hi, ko pen inn tawh kalh hi ung ci e maw, a pualam pan kalh ka hih manun hong pusuak thei lo ding hi ci. Tua ciangah amau zong a tapa pen otsan kei e maw, a nuai pana otsan kei in a otsan ciangah a tapa in ah kei hiah om ing ei ci-in ah amah i balenda pana maw, a tapa aw kiza hi ci. Tua ciangah a innte lah i meikhu in i vukmang khin ahih ciangah a koi teng sanah om cih kimu lo maw. Tua khit ciang a tapa in zong a nute koi ah om cih mu lo. Tua ciangah a nu le a pan bang ci hiam cih leh, ka tapa aw, i balenda pan maw, lau lo takin ah hong leng kha in, ko a nuai-ah na nu le na pa in maw, puanza in na tuk nang maw, puanza tawh i hong pang hi ung, hong ngak hi ung ci-in ah a nu le pa awng in ah tua a tapa in tua a ot a zak ciangin ah a nu le pa a muanna mate, a upna tawh amah zong khua mu lopi, meikhupi lak panin ah balenda panin a nu a pa koi om cih zong thei lo in ah a muanna tawh balenda panin ah hong leng kha hi ci. Hong len khak ciangin ah hih a tapa in ah suahtakna ngah hi ci. Hih tengah bang gen nuam ka hiam cih leh, a nu le pa a upna mate, a aw a zak manin ah ka nu le ka pan hong gum zo ding ci upna nei ahih manin ah amah pen hong leng kha hi. Um kei in mate, ka nu le pa in ah i hong muang e, hong man zo kenteh ci-in upna nei kei in ah leng kha kei in tua balenda ah om om le amah pen meikang sungah mate a si ding hi. Ahi hangin ah a nu le pa kammal a upna hangin mate a tapa in ah suahtakna ngah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ka gen nop a mate, i kammalte, i kampaute, mite i up nang mate, mite i nuntakpih ngiat ding ahi ding cih tua hong gen nuam ing. Khatna ah mate, i kua nuntakna tawh i kigenteh nuam i hiam cih leh Lai Siangtho simna, Lai Siangtho sungah i theihtheihsa hi Abraham i upna tawh maw, tuni in ah a masa in ah kigen nuam hang. Abraham tangthu pen a kigen nak le bang kigen hiam cih leh Pasian lawm kici hamtang e maw. Pasian lawm ci-in ah kizom hamtang. In ah upna i pa na kici lai e maw, Abraham pen. In ah lawm i cih limlim cianga pen i it mahmah, i thusimna leng i gennate pen i lawm kici e maw. I nungak tangvalte bang hi leh lawm ngaih khawng a neih cianga pen i nu le i pate kigen ngam lo mate, i sanggamte kigen ngam lo. A hiang i lawm itte pen kigen sese mate. I haksatnate hi zongin ah i lawmte kiang kipulak hi. Tua dan mah in ah Abraham pen Pasian lawm kici hi. In ah hih Sodom le Gomorrah pen a kihal ding ciangin zong Abraham in ah Pasian in ah Abraham pen gen masa penpen in ah kuamah a gen ma in ah Pasian in Abraham pen gen masa, gen sim masa hi ci maw. In ah hih tengah Abraham thu pen tampi tak om hi. Tua lak panin ah i thu thum tawh maw, a tomin ah i ki-etsuk dingin ah hong tel ing. Khatna ah a upna tawh mate a muh nai loh gam i Abraham in zuan ngam maw. Tua pen Piancil a lian 12 sung bup en leng kimu thei hi. Tua tengah en leng a saupi in kimu thei in maw, en bel i theihtheihsa ahi tawh a tomno in ah gen ziau ding hi hang. Hih tengah Abraham in pen Pasian in a sap ciangin ah na neihsa khempeuh nusia inla kong sawlna gamah pai in ci. A cih ciangin ah Abraham pen amah lo kho mi hi in, tua ciang neih le lam zong tampi tak nei mate, a hau mahmah, nop a sa mahmah. Hi mah ta se leh Pasian i sapna tungtawnin aman a neih le lam, a na khempeuh ip lah het lo in ah nusia in ah amah pen hong kithawi ngam hi. Tu laitakin ah ei bang i neu lai khawng in ah inn i gol ciangin ah Malaysia om ding. Inah pawlpi kem ding ahi zongin mate, pastor sem ding ahi zongin, ahih kei leh Malaysia ah sai nei ding, bi sai hong ding, i sum khak a sem ding, i mihaupi, a nop a sapi a sem ding cih khawng i neu lai-in hong kigen leh i um tam mate, um het lo ding hi hang. Inah i mailam hun ding pen mate en bangmah gen thei lo hi hang. Inah US tung ding, Aussie tung ding, inn nopsa mahmah ding ci-in i neu lai khawng inah hong kigen zenzen leh pen i up nang pen haksa mahmah ding hi mate. Hih tengah Pasian in Abraham a sap ciangin ah, Abraham in zong Pasian muangin Pasian um inah amah hong kithawi kha hi. Hih tengah Abraham i pa pen Terah hi inah a gen ciangin ah Abraham pa in pen Pasian um lo maw. Pasian um lo inah aman milim um inah milim bia in a bia bek hi lo inah tua a milim ngiat pen a pan bawl inah bawl in zuak hi lai ve maw. A Lai Siangtho sim leng i tampi tak kimu thei hi. Khatvei pen i a pa inah a tapa Abraham gei-ah ken vai nei ka hih manin nang hih mi milim zuakte maw, nang na cing in ci inah sawl inah amah cingsak in, tua ciangah Abraham in pen a milim teng pen a ngawng tan mang ci e maw, a ngawng tan mang inah tua ciangah a pa hong ciah ciangah a pa inah bang hangin i hih milim teng a ngawng kitan hiam ci-a a dot ciangin ah Abraham in bang ci hiam cih leh, pa aw, amau le amau hong kitawng uh inah i amau le amau a gawl uh hong kitan hi ci. A cih ciangin a pan bang ci hiam cih leh, amau tang thei lo hi maw, amau le amau kitawng thei lo ding hi a cih ciangin ah Abraham in a pa gei-ah bang ci hiam cih leh, pa aw, hi mah hi, amau a tang thei lo, amau le amau a kitawng thei lo, hih nuntakna a nei lo milim pen bang hangin ah biabia ding i hiam maw, bang hangin biabia na hiam? A nungta Pasian om hi. Eite hong huh thei, mate hong panpih thei a nungta Pasian om hi. Tua bia in ci inah Abraham pen a neu a kipan aman a upna mate lenkip, a pa in um lo hi mah ta se leh mate aman ama upna lenkip in hih bangin ah a pa tungah zong mate ama upna pen aman gen ngiat hi. Tua ahih manin tuni inah eite in zong bang gen nuam ka hiam cih leh Abraham upna bangin mate i upna pen sang khai ngiat ding hang a mate Pasian in na khempeuh hih thei hi ci inah Abraham upna banga upna i neih ding gen nuam ing. Tua khit ciang a nihna ah ta a neih ding pen mate Pasian inah kamciam inah a kamciamna hang inah Abraham in pen um ngam takpi hi. Piancil a lian 15na sung tengah kimu thei ding hi. Hih tengah bang hanga um ngam hiam cih leh a gen ciangin ah Abraham in zong ta deih maw, Pasian in zong pia ding ci. Inah inn pua panin ah, inn sung panin ah inn pua paikhiatpih inah vantungah aksite simsak e. Hih aksite sim in ci, na sim zo hiam ci, aman sim zo lo mate. Hih aksi zahin na suan le na khak pen tam ding hi ci-in Pasian inah a kamciamsa ahih manin ah aman um ngam. Ahi hanga pen bang hanga um ngam hiam cih leh ta a neih theih loh nang pen nam thum bang hi ci et leng kimu thei hi. Bang teng hiam cih leh Abraham pen kum 100 pha maw, a zi ciangin kum 90 pha. Tua khit ciang a zi leuleu ciangin ah ta a nei thei lo, ta cing mate tua dana kigen. Tua khit ciang a zi leuleu ciangin pen ta a neih theih nawn loh nadinga pen hih i a khasim laiphite zong om nawn lo kang ta. Tua zah dong ahih cianga nam thum bang hi ci et pak leng pen ta neih theih nang pen lampi om vet lo mate. Ahi hang Pasian inah ta kong pia ding a cih ciangin ah Abraham inah um ziau. Um in ahi hangin ah a zi Sarah in pen um lo mate, um lo in Lai Siangtho sungah sim leng kimu thei. Aman pen nuihsan ci lai e maw. Nuihsan inah ki-um lo lua e, a kum la tam lua ahih cianga ama nuntakna tawh a et ciangin ah ta nei dinga ki-um lo ahih ciang aman nuihsan hi ci. A nuihsan ciangin ah Pasian pen heh mahmah hi ci maw. Piancil a lian 18 a neu 14na bang ci hiam cih leh, na khat peuhpeuh Topa adingin ah a haksa lua ahi hiam? A kisehsa tu zawh kha 9 ciangin nang kiangah kong pai kik dinga, Sarah in tapa khat nei ding hi, a ci hi, ci mate. Hih tengah Lai Siangtho sungah na khat peuhpeuh Topa adingin haksa lua ahi hiam ci. Tuni inah bang gen nuam ka hiam cih leh, i ngaihsutnate bangin na khat peuhpeuh zong piang kei thei mah inteh. Ahi hang i ma zong bingcip zong ci kha thei mah ni. Ahi hang Pasian in mate, na khat peuhpeuh Topa adingin haksa lua ahi hiam ci ahih manin ah Topa mah i muan ngiat ding pen thupi hi. Hih tengah Abraham in ah Topa mah a muanna hangin mate, a tapa Isaac hong nei in ah, Isaac khit ciangin ah Jacob hong nei in, Jacob khit ciangin ah hih Israel-te i makai mate, makai 12te tua bangin ah hong piang suksuk in ah Pasian kammal ahi mate, vantungah aksi zah bangin mate, a suahna khak pen hong tam mahmah hi. Tua khit ciang thumna ah upna tawh mate, i Abraham in ah pia ngam hi. Hih tengah Piancil 22na sungah en sim leng kimu thei hi. Hih tengah Pasian in ah a tapa a nget ciangin mate, Abraham in pen pia ngam hi ngiat ziau ahi ve. Bang hanga pia ngam hiam cih leh, a tapa a nget hangin pen amau i nuntakna tawh a kingaihsut cianga ta nei kik dinga ki-ummawh nawn vet lo maw? Ta nei kik dinga ki-ummawh nawn lo ahih cianga ka ta a sih phial leh zong Pasian in hong hingsak kik ding cih pen Abraham in um. Pasian kammal ah zong i na suan le na khak pen tampi pha ding hong cihsa cih aman um ngiat ahih ciangin ah Pasian in a nget zenzen hanga mate, aman i muangtak le i it lo takin ah a tapa hong pia ngam hi. Hih tengah Moriah mual tungah mate, amau a tapa tawh meihal biakna pia dingin ah ni thum sung hong pai in ah, hih hong paina pan un ah i a nasemte zong hong tonpih maw? A nasemte zong hong tonpih in ah, hong tonpih uh ciangin pen i a nasemte kiang bang ci hiam cih leh Abraham in, hih tengah no na ngak un, a sawt loin ka tapa tawh kei kong ciah kik ding hi, ci-in ah a nasemte kiang gen lai hi. A tapa pen meihal biakna a pia dinga Pasian nget a pai hi napi in mate, a nasemte kiang zong ka tapa tawh kong ciah kik ding hi, ci-in ah Abraham in upna nei ngiat ahih manin ah, hih a upna tungtawn mah in zong mate, Abraham pen amah pen i a tapa tawh hong ciah kik in ah, ama upna bangin mate, a tapa in ah nuntakna hong ngah hi. Hihte pen i theihtheihsa ahih manin mate, a tomtom a mate kong gen suk ziauziau hi. In ah inn lam khawngah i gentehna kigen ngei khat bang mate, i khai khawng i tuh ding cianga pen, guah a zuk cianga pen khai kituh pan ci leng maw? In ah ko lam bang hi leh pen i guah zu masa tawh a tuh cih dan khawng zong om maw? Tua khit ciang guah zuk masa a tuh leng i a lei nel tak lo ahih cianga a khaicite muat zaw in ah guah a tam ciang tuh leng thakhat a po zaw a ci zong om e. Khai tuh hun ta in ah guah zu thei vet lo ahih cianga i nute in ah sani thunget ciangin ah guah zuk nang thungen a i hong pai ngeingai uh hi ci. Tua lai-ah naupang khat hong kihel in ah, tua naupang in pen kawlukhu hong pua hi ci maw? Tua ciangah khat in, nang bang hang hih zah a nisa a mate, i om in ah guah zuk nang thu kingen ngen in, nang bang hang kawlukhu hong pua na hiam a cih ciangin naupang in bang ci hiam cih leh, en guah zuk nang a thu ngen hi ve hang, guah hong zu ding hi ci hi ci maw? Hih naupang upna pen ken zong thupi sa mahmah ing. Tua ahih manin ah na khat peuhpeuh i up ngiat nak leh mate, ei upna banga hong tangtung ding, hong tangtung ding. Tua bek hi lo in ah i nunglam a lawmte a gen ngei khat mate, hih nauhuai pen a cina ci ve, nauhuai pen a cina in ah a cisa in nitak a lup ding cianga sianhuai in ah phone pan thu ngetsak. Phone pan thu ngetsak leh a cidam dan e. A cidam in tua cianga khatvei a cisak kik ci, a cina ahih ciang nu kiang, nu sianhuai thu i ngensak kik leuleu dia ci, ci dan e maw? In ah tua pen ei i upna tawh mate a kidam hi ngiat ziau maw? In kei bang ka nat cianga pen ni thum ni li thuak in gim mahmah in ah tawl kisa lua ka hih cianga ken pen sikhan khat pen um ngiat pong e maw? Muang ngiat pong. In ah tua tawl ka kisak luat ciang hih banga ka thuakthuak sang tua sikhan a pai in kilak ning ci. Ka khensat ciang maw lamdang. A siavuante tawh a kimu nai zong hi lo napi inn pan ka paikhiat ciang dam mai leng kilawm ve aw ci dan e maw? In ah a zatui zong ne nai lo mate, zatui zong ne nai lo ahi hanga a tua sikhan pen pum muan lo ngiat ih ciang mate, pum up lo ngiat ih cianga damna bang kingah phial mawk cih dan maw? Tua ahih manin ah tuni in ah eite zong mate upna mah i neih ding, upna mah tawh i kalsuan ding cih hong gen nuam ing. Tua khit ciang a nihna ah kua nuntakna tawh hong gen nuam ka hiam cih leh mittaw Bartimai i nuntakna tawh hong gen nuam ing. Amah pen Marku a lian 10, 46 pan en leng kimu thei hi. Hih tengah tua a Lai Siangtho sungah sim leng Timias tapa mittaw na kici hi maw? Hih Bartimai pen amah a mittaw in ah khutdawh ngen in ah mun khatah a om hi. Hih tengah aman pen Topa Jesu hong pai ding cih a theih ciangin mate, hih mittawpan pen Topa Jesu in ah kei pen hong damsak thei ding hi ci-in ah aman upna nei ahih manin ah a omna panin mate, amah nakpi takin ah hong kiko in ah hong awngin, David suan Jesu aw, kei hong hehpih in ci-in ah nakpi takin kiko hi. Nakpi takin a kiko teitei ciangin ah a nungzuite a kim a pam a omte in ah zong beng hong sa mate, nawngkai sa ahih ciangin kham uh e. Tua ci ot nawn ken ci ahi zongin mate, kham hi mah ta se leh amah pen khawl vet loin mate, nakpi takin ah amah pen hong kiko teitei hi. Hih tengah bang gen nuam ka hiam cih leh, tu laitakin i haksatnate, i nat i satnate, i leiba thangbate, i lungkham sinkhamnate, i ma a binnate, nakpi tak mahin Topa tungah kiko ding hi hang. Topa in ah hun a sak ciangin ah thupha hong pia veve ding hi. I kim i pam a ten tua zahin ngenngen ken, na ngetnget hang a khiatna zong om kei hong ci-in ah hong khamkham zong i kim i pam pan zong om kha mah in teh maw. Bangzah takin ah hong kikham in ah, hong kigen zongin ah, ei mate, Topa tungah hih mittawpan, i David suan Jesu aw, kei hong hehpih in ci-in ah a kiko tektek mah bangin ah, eite zong i kikohnate mate, i sangsak tektek ding hi hang cih zong hong gen nuam ing. Hih tengah amah pen nakpi takin a kiko ciangin ah Topa Jesu pen a lam pai kim lai hong khawl hi ci. Hong khawl in ah, hong nung et in ah a nasemte gei-ah, a nungzuite gei-ah, mittawpa va sam un ci-a sawl mate. Mittawpa va sam un ci-a sawl, a sawl ciangin ah mittawpa zong a kisap ciangin ah bang ci hiam cih leh a puan pen thakhat thu in hong pai hi ci hi pen i thupi sa mahmah ing maw. Amau pen mittaw ahih ciangin ah i hih dan i uniform khawng a nei hi ding ahi ve maw, a kibang a puan silh a nei hi ding ahi ve. Amau tua puante silh leh pen mittaw ahihna kithei in ah mite in hehpih in ah huh zong hi thei maw. In ah tua teng tawh Topa Jesu sap a zak ciangin ah a mit in khua mu nai hi lo napi in ah a puan pen thakhat thu in hong pai in ah Topa Jesu lamah hong pai hi. Hih tengah ka mit in khua hong muh, a muh ciangin ah pai pan ning ci leh zong a kingah hi mate. Ahi hang mittawpa i upna, Topa Jesu sap a zak lian ciangin Topa in hong damsak ding, hih puante tawh kei kisai nawn lo maw. Hih mittaw puan pen ken silh nawn lo ding ci, aman upna nei ahih manin ah a puante pen aman hong pai hi. Tua ahih manin ah i Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, i mittawpa a sap ciangin mate, mittawpa gei-ah i bang kisam na hiam ci mate, bang hong hihsak ding ka hiam ci-in ah aman gen hi. Hih tengah James a lian 5 a neu 16na en pak leh, midikte thungetna in nakpi vanglian in na lian tampi sem zo hi ci maw. In ah midikte thungetna ci. Tuni in ah ka gen nop ah nakpi takin thu ngen leng mate. Hih mittawpa, Topa Jesu, mittawpa otna hangin ah Topa Jesu lam pai kim lai khawl in i mittawpa a sap kik mah bangin eite zong i awte sang kha in mate, i thungetnate khan in hi peuh leng Topa Jesu a pai kim lai hong kileh veve ding a mate, ei a ding a na hoih tampi hong sem ding hi cih zong hong gen nuam ing. Hih tengah Topa Jesu in ah mittawpa gei-ah bang ci hiam cih leh, nang a dingin bang hong sepsak ding ka hiam, bang lunggulh na hiam ci a dot ciangin ah mittawpa in ah khua ka mu kik nuam hi ci mate. Khua ka mu kik nuam ci ahih manin ah a neu a kipan mittaw bel hi lo hamtang ding ahi ve maw. A neu lai bel mit khua mu ngei cihna hi ding ahi ve. Khua mu kik nuam ing ci. A cih ciangin ah Topa Jesu in lawng se lo e maw, zong lawng se lo, thu zong ngetsak se lo, thupha zong pia se lo in ah, na upna in ah nang hong damsak hi ciah ta in ci. Halleluiah. Hih tengah bang gen nuam ka hiam cih leh, i siate ahi zongin ah, thusuak nei khat peuhpeuh ahi zongin ah, thungen thei khat peuhpeuh ahi zongin ah, tuate tungah kinga lo lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh amau zong mihing hi maw. Thanem hun zong nei thei hi. Kicin lohna cu hun zong nei thei hi. Ei kitangsap hun in ah thu hong ngetsak kei in, hong pai kei in, hong panpih zo kei leh amaute tungah khasia ding hi hang. Tua ahih manin ah hih tengah Topa Jesu in ah mittawpa a tungah zong mate, a mit i, a khut zong nga se lo hi, thu zong ngetsak se lo hi, ahi hang na upna in hong damsak hi a cih ciangin ah hih mittawpa pen thakhat thu in ah khua mu in ah damna hong ngah hi. Tua ahih manin tuni in ah i om omna pan mate, Pasian mah mitsuan ding hi hang. Pasian gei mah a ngen ding hi hang. Hi thei lo dingah i upte zong mate, Topa in ah hong hi theisak hi. Upna tawh ngen ngiat ding hi hang. Topa in thu pia peuh leh mate, dam in ci-in ah hih mittawpa zong a upna tawh mate damna a ngah mah bangin ah tuni in ah eite in zong damna ngah ding hi hang. In ah mi tungah kinga lolo ding kong cihna maw. Bang hangin ah tua ci ka hiam cih leh ka dam loh lai, ka ci a nat lai a, ka sanggamte khat un hong hopih e. Hong hopih in ah, tua tengah na pai inla thu na kingensak in. Na ci zong dam ding hi. Tua ciang na ma zong kihong ding hi hong ci e. Hong cih ciangah ka lungsim khat ah pen um lo hi keng maw, um mah ing. Ahi hang i Pasian kheng lah a tua mi ka muan khak ding kei le kei lau e maw. Kei le kei lau in ken bang ci ka hiam cih leh, hi mah hi, i zong thupi mah hi, ahi hang ei le ei in zong thu ngen thei lo i hiam, ken ci e maw. Ei thungetna zong Topa in hong dawng thei hi lo ahi hiam? Topa in hong dawng ding hi. Ken tua danin lamen ing. In ah a um lo a muang lo hi lo hi ing maw, um mah ing, muang mah ing, ahi hang Pasian nambat khat a ci lo a tua thungen thei khat peuh mate nambat khat a ci a ka va belh khak a, ka va suan luat khak ding mate, tua lau ing ken ci e. Tua ka cih ciangah aman pen deihsak tak a hong cih ciangah heh in ah hong ho nuam nawn vet lo e maw. Tu dong hong ho nuam nawn vet lo khat om e. Ken tua dan a heh in ah khat nang a ci lo, ken zong deih tak a i sin pia e maw. Tua dan hi, i a um lo hi keng, um mah ing, ahi hang en zong ngen thei hi hang. Ei ngetna zong Topa in hong dawng ding hi ken ci. Tua mah bangin ah Topa tungah mate, mi tungah kinga kei ni a ci nuam hi zaw hi ngei maw. Ei le ei zong direct a Pasian kiang a ngen thei hi hang, i kisapnate maw, a ko thei hi hang. Topa in zong hong pia thei hi. Hih mittawpa bangin mate, hong lawn tektek lo hang, thu hong ngetsak tektek lo hang, ei upna tawh zong a dam thei lua hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah hih mittawpa tungtawnin mate, eite in zong tha la ngiatin i haksatna, i mate zong tu laitak bing mah hi. Lungkham sinkham vivena tawh kidim hi hang, natna satna tawh kidim hi hang, leiba thangba tawh kidim hi hang. Hihte ei i puak zawh thu hi lo hi mate. Ei le ei, ei i pumpi, ei le ei i puak dingin ngaihsun leng a kisigawp nuam hi mai mate, zong a kinungta nuam nawn lo hi. I maizum in ah i utna khat zong a om lo. Ahi hang hihte kawmkal i haksatna, i gentheihnate pen Topa kiangah ko-in, Topa gei-ah ki-apin hi peuh leng, i upnate mate pialsak het loin, i thanemna tawh bangmah omsak het loin mate, i haksatnate panin ah bangmah thanemsak het loin ah, hih mittawpa bangin ah, i David suan Jesu aw, kei hong hehpih in ci-in nakpi takin a kiko tektek ciangin ah Topa khawl in ah, kileh in ah, a sap mah bangin ah nakpi takin kiko hi peuh leng Topa in ah i kisapnate khempeuh hong gualzawhpih ding hi ci-in ah, tuni in ah i upnate i nusia kha het loin ah, i upnate nambat khat mah a koih in ah, i upnate i tawh kalsuan ngiatin mate, Topa mah nambat khat ah a ci mimal kim khat ciat i suah nang tua teng a kigen hi ni in ah, a hoih sunsun om leh Topa minthanna hi ngiat ta hen. Hello, vekin a dingto ni maw le guai. Topan sem thei hi cih tawh Topa maipha zong khawm ni in ah, i zak thute mah bangin maw taw, mihing ahi ciangin ah haksatna pen hih lai-ah kuamah peuh ci ni in ah a kinei tek ding maw. Ahi hangin ah thu-um mite cih pen maw taw, hih haksatnate sung panin ah Topan hong zawhpih khin a maw taw, zong hong zawhpih lai ding ci-in ah i up ngiat ding pen thupi maw. I upna i khahsuah kei nak leh, a le ci mai ni in ah, lametna pen om den hi maw. Lungdam ung Topa Pasian, nangman tu sun biakpiaknate ah Nangman a pat pan a tawp dong nangman gualzawhnate nong piak manin nangma tungah lungdam hong ko ung. Pa Pasian, tuni in Topa nangma phatna lasaknate hi zongin, nangma kammal tawh Topa Pasian Lai Siangtho simnate hi zongin, Pa Pasian nangman a siangtho namtui nong sang inla, tuni in ka kigen uh thu le late hangin Pa Pasian ka upnate uh Topa aw, zomkip ngiapin Topa, ka haksatnate uh panin Topa nangmah hong nusia loin, aw ka tuah ngei nai loh Topa, aw mailamah Topa a piang lai ding thuphate a lamen ngiat na tate mimal kim khat ciat ka suah ngiat nangun nangman thupha hong pia ngiat lai ta in. Aw Pa Pasian, a neu pen pan a lian pen dong nangman thupha hong piaksak a, ka pai le ka ciah uh kibang loin Topa nangma thupha tampi tawh inn lam a zuan na tate hong suaksak inla, hih panin a ciah ding Topa khe tawh a ciah ding na tate, meileng mawtaw tawh ciah ding na tate nangma kepbitnate nangman hong ngahsak ngiat lai ta in. Den ciangin zong Topa Pasian pawlpi meetingte ka neih nadingte khempeuh va zong nangma na Kha Siangtho in hong makaih inla, ka mailam kalsuan zia ding uh teuh Topa, ka kikup zia ding uh teuh Topa nangman hilh a, nangma ompihnate nong ngahsak ngiat ding le Pa aw, ka neih lai hun khempeuh va zong nangman Kha Siangtho in nong ompih ding utin, nong ompih nasa hangin lungdam ko in ka Topa Jesu min suai thute kong ngen hi Topa Pasian aw.